Alleluia, Alleluia, Alleluia. Selamat pagi bala menyadi dalam Kristus. Minggu tu kitai ngerami minggu keenam dalam musim Paska. Bacha ari Bup Kudus saritu madahka kitai enggau penuh arapka Jesus seruran deka begulai enggau kitai ulih Roh Kudus. Kitai dikangauka awak meri saksi pasal penatai Roh Kudus dalam pengidup kitai genap hari. Enggau ati ti gaga sereta lantang, aram kitai bediri lalu ngepunka sembiang kitai tu ngena lagu pemuka iya nya DT 64 Am Semua Kitai Muji. Dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Nimit Tuhan kitai, Jesus Kristus, enggau pengerindu Allah Taala, lalu besaup enggau Roh Kudus begulai enggau kita semua. Lalu enggau roh nuan. Nyadi, aram kitai ngaku dosa kitai, kena nyediaka diri ngintu misteria kudus. Aku ngaku ngagai Allah Taala. Ti Pemadu Bekuasa, enggau ngagai kita menyadi aku, laban aku udah balat bedosa dalam pikir aku enggau dalam jaku aku, dalam utai ti udah digaga aku, enggau dalam utai ti patut digaga tang ditinggalka aku. Salah aku, salah aku, ulih penyalah aku ti balat udu, nya kebuah aku minta Maria ti beberekat meruan bungas, semua malaikat enggau orang sante, lalu kita menyadi aku, besembayangka aku ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Allah Taala Taala ti Pemadu Bekuasa, kasih ka kitai, ngampun dosa kitai, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Amen. kuasa ari semua utai. Sekumbang hari besai Paska tu, kami rami enggau ati gaga masa Jesus ti udah angkat ari pemati. Peransang kami mandangka reti Hari Paska enggau pendiau kami besehari-hari. Kami minta tu beseruanka Jesus Kristus Tuhan kami, ti idup lalu merintah enggau Nuan sereta besau enggau Roh Kudus datai ke belama-lama. Amen. Bacha kesatu, Bacha ari surat pasal Kereja Rasul. Philip mansang ngagai negeri Samaria lalu nusui pasal Kristus ngagai orang mayuh ti diau dia. Orang mayuh bela nyingit ke pending ninga ke jaku Philip. Sida bela mending ka iya lalu meda kereja nyelai ti digaga iya. Antu pansut ari mayuh orang enggau nyawa ti inggar. Mayuh mega orang ti timpang enggau ti mati tubuh pulai suman. Nya alai, orang di Samaria bela gaga. Orang orang rasul di Jerusalem ninga berita pasal orang di Samaria ti udah nyambut jaku Allah Taala, nya alai, sida ngasuh Peter enggau John datai ngagai sida. Lebuh seduai datai, seduai lalu besampi ke sida ti arap ngagai Allah Taala. Ngambi ke sida mega tau nyambut Roh Kudus. Laban Roh Kudus nadai udah datai ba sida, semina udah dibaptisa dalam nama Tuhan Jesus aja. Udah nya, Peter seduai John lalu ngengkahka jari seduai ba atas sida, lalu sida nyambut Roh Kudus. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Mazmur entara kitai, Puji Allah Taala enggau panjung pengaga semua mensia. Puji Allah Taala enggau panjung pengaga semua mensia. Puji Allah Taala enggau panjung pengaga semua mensia. Bepantunka mulia enggau nama Iya. Beri Iya puji ti bemulia. Padahka Allah Taala naka meh penyelai utai digaga Nuan. Puji Allah Taala enggau panjung pengaga semua mensia. Genap iku mensia dalam dunya nyembah Nuan. Sida belagu muji Nuan. Sida belagu muji nama Nuan, datai lalu peda utai ti udah digaga Allah Taala, utai ti pemadu nyelai digaga Iya ke mensia. Puji Allah Taala enggau panjung pengaga semua mensia. Iya ngasuh tasik bebalik nyadi tanah rangkai, aki ini kitai bejalai lebuh mereka sungai. Dia kitai andal ati laban pengawa ti udah digaga Iya. Iya merintah belama-lama ngena pengering lalu ngemataka bansa. Puji Allah Taala enggau panjung pengaga semua mensia. Datai lalu dinga ulih semua kita ti bebasaka Allah Taala, lalu aku deka nusui ke kita utai ti udah digaga Iya ke aku. Aku muji Allah Taala laban Iya enda nulak sampi aku tauka muai pengerindu Iya ti meruan ba aku. Puji Allah Taala enggau panjung pengaga semua mensia. Bacha kedua, Bacha ari Surat Saint Peter ti keterubah. Tang bebasaka Kristus. dalam ati kita, lalu kemesaika Iya ti Tuhan kita. Selalu besedia nyaut sebarang orang ti ngasuh kita nerangka reti utai ti diadang kita. Tang, bejaku ngena ati ti baruh enggau penuh basa. Intu pengasai ati kita tuchi ngambika lebuh kita dipechat sida ti bejaku jai pasal pendiau nuan ti badas dalam Kristus. Sida deka malu laban utai disebut diri. Laban manah agi merinsa ketegal ngereja utai ti badas. Enti nya endang peneka Allah Taala ari ti ngereja utai ti jai. Laban, Kristus mega mati ketegal dosa sekali aja. Iya ti lurus kena ketegal orang ti jai. Kena mai kitai ngagai Allah Taala, Iya dibunuh ba tubuh mensia tang baruh Iya diidupka baru. Jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Ku Jesus, Barang sapa ti rinduka Aku deka ngasika pesan Aku. Apai Aku deka rinduka iya lalu Kami ka ngusung iya. Tuhan enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Bacha ari Injil ti ditulis Sante John. Mulia ke nuan, O Tuhan. Enti kita rinduka Aku, kita deka ngasika pesan Aku. Aku deka minta ari Apai, lalu Iya deka merika kita penyaup siku, Roh Pemendar, meruan ba kita belama. Dunya tu enda tau nyambut Iya laban sida enda meda tauka ngelala Iya. Tang kita ngelala Iya laban Iya mengkang ba kita lalu diau dalam kita. Aku enggai nejuka kita ka diri. Aku deka pulai ngagai kita baru. Enda lama agi dunya tu nadai meda Aku agi, tang kita deka meda Aku. Laban Aku idup, kita mega deka idup. Lebuh hari nya datai, kita deka nemu Aku dalam Apai Aku, lalu kita dalam Aku, baka Aku ti dalam kita. Barang sapa ti nerima pesan Aku lalu ngasika pesan nya, orang nya meh ti rinduka Aku. Apai Aku deka rinduka orang ti rinduka Aku. Aku empu mega deka rinduka orang nya lalu ngayanka diri ngagai iya. Tu Injil Allah Taala. Puji ke Nuan Tuhan Jesus Kristus. Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Sehari tu kitai dah masuk ke minggu Paska keenam. Pengelama kitai agi ba musim Ester tu, nya meh pendiau penyauh pejalai pengidup kitai diuji enggau mayuh macham penusah enggau pengelantang. Ke sehari tu, kitai udah mendingka Injil ari Sante John madahka pesan Jesus ngagai kitai. Jesus nesau kitai diatu ngena pesan iya. Enti kita rinduka Aku, kita deka ngasika pesan Aku. Katika kita ka mandangka pengerindu kitai ngagai Jesus? Ukai semina jaku ari mulut, sampi aja, tang ari pengereja pengawa kitai mega. Pengawa ka disebut ari mulut, runding ang ati mesti meh digaga nitih ka pesan iya ngambika chonto, baka nembiak sekula sida mega ngasika pesan apai indai enggau pesan cikgu ba sekula. Sida nitihka pesan ka perintah empat perintah Allah Taala bebasa ka apai indai. Nombor dua. Baka nya mega kitai ka besai tuai mesti bebasaka semua pesan perintah ngambika chunto baka diatu menua kitai diatu dituntung penusah Covid 19. Kitai diberi pesan nitihka perintah kawalan pergerakan laban bala perintah sayauka nyawa kitai Ngambika semua rakyat ulih gerai enggau ngambika penyakit nya ulih abis lengis enggau lambat. Enti sama kitai nya ngelanggar perintah tu, nama penyadi kitai? Allah Taala pun enda rinduka kitai enti kitai ngelanggar perintah pesan ke udah diberi. Semua pesan perintah ke diberi ngagai kitai tu tanda penyayau Jesus ka kitai. Enti kitai ka nyadi saksi pengerindu Jesus, kitai mesti nitihka semua pesan iya enggau manah. Baka kitai nitihka pesan PKP tu mega. Enti kitai enda ngasika penyayau Jesus, enda nitihka pesan perintah lalu ngambi mudahka ba semua pesan, nya meh siti chara kena diadang kitai ke kitai mensia ti mudah nitihka ati diri. Jesus nyumbang pesan iya, Aku deka minta ari Apai lalu Iya deka merika kita penyaup siku, Roh Pemendar, Roh Kudus, merun ba kita belama. Kitai ngereja pengawa enggau penuh pengasih nitihka pesan Jesus. Jesus deka minta ngagai Apai merika kitai Roh Kudus penyaup kitai. Enti kitai enda nitihka pesan Iya, Allah Taala enda akan meri kitai Roh Kudus penyaup pengidup pengibun kitai. Ari bengkah dua iti pesan tu, pengerindu Jesus mengkang bisi ba kitai, nyentukka Iya meri Roh Kudus ngagai kitai. Amatka kitai tu ngelala Roh Kudus ka deka diberi Iya? Iya enda ulih dipeda kitai enggau mata, tang Iya endang bisi meruan bejalai enggau kitai. Ngiring kitai awakka kitai ulih bejalai ngereja pengawa ti manah enggau penuh pengasih. Bisi ke enda kitai mendingka jaku iya? Baka bacha ke satu, Peter enggau John besampi ke orang Samaria ti arapka Allah Taala. Ngambika sida mega tau ulih nyambut Roh Kudus, lalu ba bacha kedua, Sante Peter madahka barang sapa ti bebasa dalam Kristus tau bulih pengidup ti meruan dalam semua pengawa. Ba dua iti bengkah cherita ke satu enggau ke dua sama reti enggau jaku Injil ari Sante John. Ka ditandu baru dalam dua bengkah pesan Jesus. Nyadi, kati ka kitai ulih nitihka pesan Kristus ke sehari tu? Bisi mayuh macham chara kitai ulih meri diri ka Jesus. Nombor satu, kitai mesti bisi awak dalam sehari duduk besampi ngagai Allah Taala. Nyadika chunto, bulan Mei tu kitai ngintu bulan Rosary. Kitai besemayang Rosary enggau diri sebelik, ngambika tau diri sebelik oleh kuat diintu Roh Kudus. Nombor dua, kitai mega ulih ngetentaika diri ngagai chapel gerija duduk besampi berandau enggau Jesus ba endur ti sunyi. Tu siti chara kitai ulih ngiringka kaul kitai enggau Allah Taala. Nombor tiga, kitai besampi minta Roh Kudus nguluka semua pengawa kereja kitai dalam ninting hari. Ari chara chara tu meh Allah Taala ulih berandau enggau kitai. Pia mega Iya bisi dalam tiap iko mensia ti enggau rapat enggau kitai, baka apai indai kitai, bala menyadi, bala kawan, kelebih agi enti kitai amat bekaul enggau gereja, kitai ulih berandau enggau bala padri. Jesus mangkang bisi enggau kitai. Iya berandau enggau kitai selalu. Enti kitai amat nerima Jesus dalam pengidup kitai, kitai dikeringka Roh Kudus ngena nulung Iya diri menyadi ke bukai ke bedau enti ngelala Iya. Kitai tu meh pengerembai pengasih Jesus, lalu Jesus ulih ngayaka diri ngagai kitai ngegah kaul pengasih Iya. Lalu kitai mega ulih ngelala Iya amat enti kitai nyerah diri ngagai Jesus, berkunsi ka pengasih Iya enggau pangan diri sereta orang mayuh. Lebuh kitai nyendiaka piring ngagai Allah Taala ngegah semengat diri, kitai mesti besedia nyerahka diri nitihka kangau Allah Taala ngambika kitai bulih pengidup ti meruan. Laban nya meh Injil Jesus ka kitai. Kitai sama-sama bediri ngaku pengarap kitai. Aku arap ka siko Allah Taala. Apai ti Pemadu Bekuasa, Pengaga serega enggau dunya, semua utai ti dipeda enggau ti enda dipeda. Aku arap ka siko Tuhan Jesus Kristus, Anak Allah Taala ada tunggal. Ada ari Apai sebedau semua rebak, Allah Taala ari Allah Taala, penampak ari penampak, Allah Taala bendar ari Allah Taala bendar. Ada ukai digaga saum pun enggau ayuh Apai. Ulih iya semua utai digaga, ketegal ukai mensia enggau ke penyelamat kitai, iya nurun ari serega. Udah Roh Kudus, Iya nyadi mensia dalam kamai Maria dalam emas. Ketegal kitai, Iya diregang rambau Pontius Pilatus. Iya diperinsa, parai lalu dikubur, lalu angkat baru ba hari ti ketiga, nitihka padah dalam Surat Kudus. Iya niki ke serega lalu duduk ba sepiak kanan Apai. Iya deka datai baru dalam mulia. Ngakim semua ti idup enggau ti parai, lalu perintah Iya enda nemu nadai. Aku arap Roh Kudus, Tuhan ti meri pengidup, ti datai ari Apai enggau Anak, lalu begulai enggau Apai enggau Anak, disembah sereta dimuliaka, ti udah bejaku nengah bala nabi. Aku arap ke gerija ti siti, kudus, Katolik enggau Apostolik. Aku ngaku siti baptisa ke pengampun dosa, lalu aku andal nganti ngangkat ari pemarai enggau pengidup dunya ti deka datai. Amen. Laban kami udah diberi peransang oleh Roh Kudus ti udah disemaya Kristus ti deka meri kuasa ngasuh kami idup nyadi orang Kristian ti menyana, Diatu kami malik ngagai Nuan Apai beresertai enggau semua peminta kami. Saut sembiang peminta. Tuhan, asuh Roh Kudus Nuan ngeringka kami. Tuhan, asuh Roh Kudus Nuan ngeringka kami. Kitai besembiang ngambika Allah Taala nyaga ngemata sereta merekatka bala ketuai gerija kitai kelebih agi Pope Francis, Archbishop Simon Poh, bala pederi enggau bala katekis awakka Roh Kudus Nuan seruran ngiring sida dalam pengidup enggau pengawa. Aram kitai besembiang ngagai Tuhan. Tuhan, asuh Roh Kudus Nuan ngeringka kami. Kitai besembiang ngambika kitai deka nemu sereta ngelala penatai Kristus ba tengah-tengah kitai nengah kereja Roh Kudus dalam pengidup kitai. Aram kitai besembiang ngagai Tuhan. Tuhan, asuh Roh Kudus Nuan ngeringka kami. Kitai besembiang ngambika kita deka nyadi pekakas ti beguna dikena mai Berita Manah pasal Tuhan Jesus ngagai semua orang ba dunya tu. Aram kitai besembiang ngagai Tuhan. Tuhan, asuh Roh Kudus Nuan ngeringka kami. Kitai besembiang ngambika Roh Kudus deka negap pengarap kitai ti dikena tinggang mayuh macham penusah lebuh kitai nguji deka lebuh kitai nguji deka idup nyadi orang Kristian ti bendar. Aram kitai besembiang ngagai Tuhan. Tuhan, asuh Roh Kudus Nuan ngeringka kami. Kitai besembiang awakka bala sida ti benung belajar ba seminarian deka diberi pengering enggau pemerani ati ngambika sida tetap ati dalam pengangau sida nyadi pederi. Aram kitai besembiang ngagai Tuhan. Tuhan, asuh Roh Kudus Nuan ngeringka kami. Kitai besembiang ngambika Allah Taala merekat semua bala orang ti udah enggau sudi ati nulung kitai ba pejalai kitai dalam pengarap. Aram kitai besembiang ngagai Tuhan. Tuhan, asuh Roh Kudus Nuan ngeringka kami. Kitai besembiang awakka Nuan ngirika Roh Kudus ngagai semua bala pengajar lalu ngambika chunto nyadi pengajar manah baka Jesus. Aram kitai besembiang ngagai Tuhan. Tuhan, asuh Roh Kudus Nuan ngeringka kami. Kami besembiang awakka penyakit Covid 19 tu tau suman lalu badu ngerekai ngagai serata menua. Aram kitai besembiang ngagai Tuhan. Tuhan, asuh Roh Kudus Nuan ngeringka kami. Allah Taala, Apai ti besai kuasa, Nuan pun semua utai di dunya. Kami beterima kasih ke Nuan ti udah ninga semua semaya kami. Kami ngarapka Nuan endang nejuka kami kediri dalam pejalai kami nuju Perintah Nuan ti meruan. Kami minta tu oleh Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Lagu Nengkira, DT 35 Sembiang Sante Francis. Asuh aku nulung Tuhan, Ila iya mai pengerindu Nuan. Ini orang salah meri ampun, Ini kakak hati mai pengampun. Besemaya bala menyadi ngambika pering aku enggau kita tau diterima Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa. Awakka Tuhan nerima piring ba jari nuan, ke puji enggau mulia nama Iya, ke pemanah kami enggau ke pemanah gerija kudus Iya. Allah Taala ti pun penuchi kami, dingaka semaya kami lalu terima pemeri kami tu. Kasih kami ke kami ti deka nyambut sakramenta Nuan ti pemadu kudus tu. Kami minta tu oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Serahka ati kita. Kami nyerahka iya ngagai Tuhan. Aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Nya sigi ngena sereta patut. Endang betul amat sereta patut, sigi pengabak enggau pengelaban kami, selalu enggau di sebarang endor meri terima kasih ngagai Nuan, Apai ti Pemadu Kudus, oleh Anak ti kali kendu Nuan, Jesus Kristus, ti jaku Nuan, oleh Iya Nuan ngaga semua utai, diasuh Nuan datai nyadi Pengelepas enggau Penebus kami, nyadi mensia oleh kuasa Roh Kudus lalu diadaka dalam bungas. Ngamatka peneka Nuan lalu ngulihka Nuan siti raban mensia ti kudus, nya entepaka jari ngenatka pemerinsa enggau pemalai kena mutuska kaum mati lalu nangirka pengangkat. Nya alai, begulai enggau bala malaikat enggau semua bala orang sante, kami senyawa muji madahka mulia Nuan. Nuan endang amat kudus, O Tuhan, pun semua pengudus. Nya alai, gaga kudus memeri tu, kami besemaya. Turunka Roh Nuan baka embun pagi atas sida. Kami tau nyadika kami tubuh enggau darah Tuhan kami, Jesus Kristus. Jam iya di budi, lalu ari penetai iya empu, iya tamaka dalam pemerinsa enggau pemerai iya, iya nyingkauka roti lalu meri terima kasih, mechaka iya lalu nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu semua kita, lalu empa iya, laban tu tubuh aku ti deka diserahka ketegal kita. Baka nya mega, maya makai malam udah tembu, iya nyingkau mungkuk chalis, lalu sekali da meri terima kasih, iya nyuak ngagai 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 murid iya nyebut, Ambi tu semua kita, lalu irup ari iya, laban tu chalis darah aku, darah sempekat ti baru sereta meruan, ti deka dipansut ketegal kita enggau bala mayuh ke pengampun dosa. Gaga tu kena ngingatka aku. Misti pengarap. Kami meritaka pemarai Nuan, O Tuhan, lalu ngaku pengangkat Nuan. Nyentuk ke Nuan datai baru. ngagai Nuan, Tuhan, Roti pengidup enggau Chalice penyelamat, meri terima kasih laban Nuan udah ngumbai kami aruh betunga mua enggau Nuan lalu mela Nuan. Enggau ati ensuruk, kami besemaya ngambika kami ti ngambi bagi ba tubuh enggau darah Kristus tau begempung nyadi siti oleh Roh Kudus. Ingat Tuhan kereja Nuan ngelengkai di sereta dunya, lalu bai iya ngagai pementas ti penuh begulai enggau Pope kami Pope Francis, enggau Bishop kami Simon, enggau semua bala clergy. Ingat ka mega bala menyadi kami ti udah tinduk belalak andal ka pengangkat, enggau semua sida ti udah parai dalam pengasih Nuan. Sambut sida ka dalam penampak muak Nuan. Kami besemaya kasih meh ka semua kami ngambika begulai enggau Maria Darah Bungas ti beberekat, Indai Allah Taala, enggau Josep ti beberekat, laki iya, enggau bala rasul ti beberekat, enggau semua orang sante ti udah ngelantangka ati Nuan sepemanjai lepa. Awakka kami aruh sama enggau bempu bebasaka pengidup meruan, lalu tau muji sereta ngemuliaka Nuan beserahka Anak Nuan, Jesus Kristus. Nengah Iya lalu enggau Iya sereta dalam Iya, O Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa, dalam penyerakup Roh Kudus, semua mulia enggau basa enggi Nuan datai ke selama-lama iya. Amen. Ari padah pengelepas lalu ditempa oleh ajar Petara kitai kempang lalu. O Tuhan, kami besemaya, lepaska kami ari semua penyai. Ulih pemanah Nuan, berika kami pemaik seumur pengidup kami. Ngambika ulih ditulung pengasih Nuan, kami selalu lepas ari dosa lalu lukun likun ari semua penusah sekumbang kami nganti pengandal beberekat enggau penatai Pengelepas kami, Jesus Kristus. Laban perintah kuasa enggau mulia endang agi Nuan diatu datai ke selama iya datai ke selama iya. Tuhan Jesus Kristus, Nuan udah nyebut ngagai bala rasul, Pemai ditinggal Aku ka kita, pemai Aku diberi ka kita. Anang meda dosa kami, tang peda pengerap gereja Nuan, lalu ulih pemanah Nuan, berika iya pemaik enggau pengirakup, nitihka peneka Nuan ti idup lalu merintah ke selama-lama iya. Amen. Pemai Tuhan selalu enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Aram kitai meri tanda pemai ngagai diri sama diri dalam Kristus. Tu Anak Domba Allah Taala, tu meh iya ti nanggung dosa dunya, berekat meh sida ke dikangau datai ngagai makai bala Anak Domba. Tuhan, aku enda patut endur Nuan datai, tang sebut aja jaku, semengat aku deka suman. Tubuh Kristus. Tubuh Kristus. Tubuh Kristus. Tubuh Kristus. Tubuh Kristus. Besembiang kitai. Allah Taala ti besai kuasa ari semua utai sereta idup belama-lama. Ketegal pengangkat Jesus, Nuan ngasuh kami manah baru tau bempu pengidup ti meruan. Asuh beberekat Hari Paska majak nampak ba pengidup kami besehari-hari, lalu dikiringka kami dalam pengarap, ngambika kami bulih pengelantang ti meruan dudi hari. Kami minta tu oleh Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Tuhan enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Awakka Allah Taala ti Pemadu Bekuasa berekat kita, Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Bejalai meh kita bisa udah tembu. Terima kasih ke Allah Taala. Lagu penutup misa, PT 60 Kini Kini.